Llwybrau Llundain, gan Rhian Medi Bishop, gangen Lundain. Doedd hi ddim yn hawdd osgoi gweld y bys mawr eiraidd a safau yn hael tambaid Calan Mai ar waelod Bryn y Briallu. Roedd y bys yma o Grymych yn cludo criw arbennig. Menywod dedwydd Merched y Wawr sydd Ceredigion oedd ar wybdaeth i Lundain. Wrth gamu fyny grisiau'r bys i'w cyfarch, hawdd gweld a theimlo'r cynnwrf. Roedd Eta Evans a Megan Mai wedi bod yn paratoi ers misoedd lawer, llond trol o ddigwyddiadau amrywiol a hwyliog ar ei cyfer. Megan oedd fy nghyswllt i, a bu mewn cysylltiad yn yr Hydref i ofyn i mi greu Llwybrau Llundain ar ei cyfer. Dros y gaeaf hir, bum yn llunio'r diwrnod, gan obeithio rhoi braslun da o hanes a phrofiadau bywyd y Cymru yn Llundain. I mi, roedd yn amlwg mai ar Bryn y Briallu y byddai angen i ni gychwyn. Iolo Morgannwg ar orsedd. Yma y cychwynodd Iolo Morgannwg ar Hirddydd Haf 1792 gyfarfod seremoniol a ddeuai'n rhan anatod o ddiwylliant modern Cymru heddiw. Dyma fan geni gorsedd beirdd Ynys Prydain a'i seremoniau. Ar y bryn, hwn, sef un o'r llefydd uchaf yn Llundain, gellir gweld y ddinas ar y gorwel, gan gynnwys cadeirlan San Paul, a fyddai yn nyddiau Iolo Morgannwg wedi bod yr adeilad talaf i'w weld. Nid heddiw wrth gwrs, efo'r tyrau newydd fel y siard, olwyn y mileniwm ac yn y blaen. Roedd dewis Iolo wedi bod yn un craff. Heddiw, dyma un o'r llefydd dritaf a mwyaf atyniadol i ffilmio arno ar draws Lundain. Cystal yw'r lleoliad a'r golygfeydd. Yma, wrth chwarae pêl-droed efo'r plentyn flynyddoedd yn ôl, y daeth y syniad i mi y dylai fod yma gofeb i nodi pwysigrwydd y lleoliad i'n hanes fel Cymru. Yn y seremoni gyntaf honno a luniodd Iolo, roedd ganddynt gleddyf, na fyddai'n cael ei weinio, yn arwyddocaol felly, oherwydd y chwyldro a fydferwau dros y sianel gyfagos yn Ffrainc. Fel William Blake, y llenor a'r artist, roedd Iolo yntau yn gefnogol i'r chwyldro, o ryddid dyn, ac roedd hyn yn ffordd o ddangos ei gefnogaeth. Roedd hefyd yn mawrygu Cymru a'r orsedd yn y seremoni. Roedd Lundain a Bryn Briallu ar y diwrnod hwn ar ei orau yn yr haul cynnes, ac roedd wyneb efydd Iolo a naddwyd gan John Meirion Morris yn wincio yn yr haul. Capel Diwyn. Mai adeilad gweddol newydd a modern yw Diwyn heddiw, mae hanes yr addoli yno yn mynd yn ôl i ystafell fyny grisiau tafarn yn Lambeth, ble roedd enwogion fel Hywel Harris yn mynd i bregethu. Bomiwyd adeilad Capel Diwyn yn y Blitz, a dyma'r rheswm pa mae modern a golau iawn yw'r capel, mewn man cyfleus iawn yn y ddinas. Daeth Llunos a John Morris draw i agor y capel i ni, a braf oedd gweld Llunos yn hel achau a chyfarfod pobl a oedd yn ei hadnabod neu'n adnabod ei theulu. Trist iawn i'w nodi bod Llunos yn fuan wedyn wedi marw'n sydyn. Mi roedd hi'n un o hoelion wyth yr achos ers blynyddoedd a bydd colled mawr ar ei hôl. Y ddinas ar George and Wiltshire. Rhaid cofio, mae dim ond rhyw filltir sgwâr yw dinas Lundain ei hun. Roedd Lundain yn arfer bod yn ddau archipelago mewn gwirionedd, y ddinas ar un llaw a Westminster ar y llaw arall. Bu iddynt yn raddol dyfu i'w gwneud yn un ddinas. Felly, aeth yr anghenfil o fys i mewn i strydoedd cul y ddinas ar Galan Mai, a drwy ffawd ffodus colli'r troad am y dafarn a mynd heibio tŵr Lundain, a edrychau'n ogoneddus wedi oleuo a'i ochri gan y tafwys.
Roedd ei weld yn arwyddocaol, gan mai yma y bu Catrin Glyndŵr a'i phlant yn garcharorion y brenin Harri'r Pedwerydd, ers iddynt gael eu cipio yn 1419 yng Nghastell Harlech. Wyddon ni ddim beth ddigwyddodd i fab Catrin, a fyddai'n hawdd fod wedi gallu hawlio'r goron. Ond gwyddom i sicrwydd mae ym mynwent San Swithyn y claddwyd Catrin a'i merched yng Ngeuaf 1413, ychydig fisoedd wedi newid yn y frenhiniaeth, sydd efallai yn gyd-digwyddiad, neu efallai ddim, pwy a wyr. Gwyddom hyn i sicrwydd oherwydd dogfennau'r trysorlus ar y pryd, a gofnodau pris o £1 am gost y gladdedigaeth ym mynwent San Swithyn. Un o eglwysi ymarfer Christopher Wren oedd San Swithyn, ond fe'i bomiwyd yn y rhyfel, yn anffodus. Bellach, gardd sydd ar ôl o'r fynwent a amgylchynir gan adeiladau busnes. O fewn y llecyn yma, ceir darn o garreg las Sir Benfro, sy'n ymestyn 12 troedfedd o uchder, yn dangos mewn arddull haniaethol o bosib gynrychiolaeth o fam yn ceisio gwarchod ei phlant, yn ceisio ei diogelu rhag ei gelyn. Wedi ei naddu yn y llechen ar waelod y garreg, mae cwpled gan y prifardd Menna Elfyn, ac yfansoddodd awdl yn dilyn ein cais, sy'n moli Catrin a'i merched. Godre tŵr, adre ni daeth, aria ei rhyw yw hiraeth. Dadorchuddwyd y gofeb hon gan yr actores Sian Phillips a'r ddydd Glyndŵr yn 2001. Roedd hyn 5 niwrnod wedi trychineb 9/10 yn Efrog Newydd. Roedd awyrgylch y diwrnod hwnnw yn ystod y seremoni dadorchuddio, o gofio bod y gofeb nid yn unig i goffáu Catrin, ond hefyd i goffáu pob menyw a phlentyn a ddioddefodd adeg rhyfel, ac ungol a blisgofiadwy. Fel Charles Dickens o'n blaen, bu ni gael cinio yn un o dafarndai hynaf y ddinas, sef y George and Vulture. Mae croesi'r hinog y dafarn yma fel camu i mewn i hanes. Nid yn unig hanes Dickens, ond hanes y gweinyddigion, sef Cymru, pybyr a ddathlai ddiwylliant Cymru yn y dafarn hon, a thafarndai eraill ar hyd a lled y ddinas. Mae plac yno i gofnodi hyn. Braf iawn i ninnau hefyd oedd dathlu ein Cymreictod heddiw yn yr un fan, a chodi gwydriaid i gofio.